Tuni date ni 17, March 2026 in a Teikhang EBCC biakin honna tel dingin a Kawlpem saptuam akipatin mi 30 val bang gari trip nih in a kipai phei thei a, kipahhuai khop mai a. Upate vaihawmnate leh makaihnate, hiai bang a saptuam mite'n a nungthuap thei a, mi hiai zah i kisasuah thei hi kipahhuai khop mai a. A masapen in Pathian kiang kipakin kipahthu i gen ahi. A thupi khop mai hi. Pathian in a saptuam mite lungsim ah awlmohna lungsimte hon piaksak a, nate hon sepsak a, mi hiai zah khua se dia i gin lai in, Pathian in khophate hon pia a, mi hiai zahte i hoh thei uh hi roupi hle mai ahi. Nuam ziazia khop mai. A biktakin a Pastor Pu Elson te nupa, Pi Kim bang a hong kisasuah a, a nupa un saptuamte a hong makai uh ahi a, kipahhuai bik chuang khop mai a. Amau kipiakzohnate, amau phatuam ngaihnate kha mipi in a, saptuam mipi in a a thei ua, a nung uh thuap di in a, saptuam mipi hi i kilawp tlang hle hi in a a thei a, roupi takzet ahi.